Nos tin un samenwerking overeenkomst, un overeenkomst ku MEO, den kaso aki Ministerio di Ekonomia, kaminda ku netamente awor aki mirando e temporada difísil ku nos ta den, subida di preis, ta importante pa keda informá e konsumidó i den e kaso aki nos koperashon ku MEO ta pa por hasi esaki di forma mas intensivo. Ta asina ta ku nos ta haña supsidio di MEO tambe pa nos por kubri nos gastunan i parti di esaki ta pa informá e konsumidó. I ta bèrdat, mirando ku tin subida di preis, konsumidónan basta nervioso pa loke ta trata esaki. Nos sa tambe ku nos tin un merkado liber kaminda ku gobièrnu no por interferí asina asina den e parti di e subida di preis, pero tòg nos ta purba pa di e manera di duna informashon, konsientisá, nos yuda tòg e konsumidó pasa dor di e temporada difísil aki. Ta p'esei tambe minister a menshoná fundashon pasobra nos ta traha hopi di aserka pa ku esaki tin e parti kaminda ku a amplia e makutu básiko pa aliviá un tiki. Nos un bisa ku tin mas o ménos 18 produkto ku a bin aserka, enfokando mas riba e parti di e produktonan di pa higiena personal, higiena di kas. Nos tin ku bisa ku awor aki nos den nos ròl awor aki ta bai informá esaki na konsumidó, mustra e konsumidó e balor di e parti di e makutu básiko, kiko ta e produktonan ku ta den e makutu básiko, kua ta e produktonan ku a bin aserka pa asina e konsumidó por ta bon informá ku esaki. I e app ta un app ku ta bai lansa awor aki kaminda ku nos huntu ku MEO ta bai trese esaki na konosementu di e konsumidó, kiko nan por hasi ku e app, dikon e app ta algu útil ku nan por usa awor aki. E app ta bai duna preisnan di e produktonan kaminda ku bo por hasi bo komparashon di preis, bo por mira e produktonan ku ta den makutu básiko pa asina bo tambe na momentu di hasi bo kompra bo por hasi esaki konsiente mirando unda ta e mihó kaminda i e produktonan ku bo ta haña na mihó preis pa bo por hasi bo kompra.